Dhammavicaya, please give Dhamma talk about the definition of Dhammavicaya in the Pochanka Sutta from the teaching of the Buddha. Sadhu, sadhu, sadhu. We will pay homage to the Buddha by reciting Namo Tassa 3 times. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Today we will continue Dhammavicaya Sampocanga, the enlightenment factor of investigation. ต่อไปก็จะขออนุญาตแปลครับต่อไปก็จะกล่าวถึงธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์นะครับคำว่าวิจยะเนี่ยภาษาไทยก็ตรงกันคำว่าวิจัยวิจัยแปลว่าการทำความรู้ให้เกิดธรรมวิจยะเนี่ยเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของปัญญาก็เป็นกลุ่มของการพิจารณาธรรมครับ So you have already known the meaning Dhamma. Dhamma means the truth. Vijaya means investigation or analyzing. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับธรรมะก็หมายถึงความจริงที่สำคัญก็คืออริยสัจสี่แล้วก็ส่วนวิจยะก็คือ to investigate เป็นการตรวจสอบการค้นคว้าการทำให้เกิดความรู้ครับ So again, this one is also very similar to Panya or wisdom. อันนี้ก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งของธรรมวิจยะก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของปัญญาหรือองค์ความรู้ครับ Those who have learned Pitamattha Sangha, chapter 7, Samudaya Sangha, you can find all these 7 enlightenment factors. Then we can also know Panya is the ultimate sense of this Dhammavicaya Sampocanga. สำหรับปัญญาก็ชื่อว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในกลุ่มของธรรมวิจยะครับ Okay, now we have to introduce the characteristics, the function, the manifestation, the prosemic cause of Panya. ต่อไปก็จะพูดถึงลักษณะที่จตุกะนะครับก็คือกิจที่ควรทำการแสดงออกเหตุใกล้ต่างๆเป็นต้นของธรรมวิจยะครับ So here we can understand Yatha Buddha Pativeda, or we can also say Yatha Sabhava Pativeda. That means knowing or penetrating according to the ultimate reality, according to their intrinsic nature or individual essence. This is the characteristics of the wisdom. ลักษณะเฉพาะของปัญญาก็คือการแสวงหาความรู้อย่างลึกซึ้งนะ So here we should talk about intrinsic nature or individual essence. That means, for example, earth element, hardness, roughness, heaviness. These are their intrinsic nature, or we can also say individual essence. เราขอยกตัวอย่างเช่นธาตุสี่ธาตุดินก็จะมีลักษณะแข็งหนักและมีลักษณะอื่นๆซึ่งควรพิจารณาครับ So contrary to these 3, there will be softness, lightness, and also smoothness. ตรงข้ามกับagain please Softness, lightness, smoothness. These are also ultimate sense of earth element. ธาตุดินมีลักษณะอ่อนใช่ลักษณะอื่นๆของธาตุดินก็คือความอ่อนความเบาแล้วก็ความราบเรียบครับ So in the case of Panya, we can know the intrinsic nature of ultimate reality, the Four Noble Truths. We can also say we can know individual essence of all the ultimate reality. เพราะ เพราะฉะนั้นก็สำหรับธรรมวิจยะนี้ก็จะต้อง
เจาะลึกลงไปให้รู้ธรรมชาติของธาตุต่างๆแล้วก็องค์ธรรมต่างๆทั้งนามและรูปครับ Now we also have another definition, akalita pariveda. Akalita means not missing. We can also say sure penetration. So we can penetrate the truth surely without missing anything. This is also called panya. ลักษณะอันหนึ่งของปัญญาก็คือมีลักษณะไม่ตกหล่นมีความครบถ้วนและมีความมั่นใจไม่ลังเลไม่สงสัยครับ So ancient time there were archers. They can shoot even very small things. When we read Charaka stories or when we read Bodhavansa, you may have read something about archery, right? Archery skill. So some archer, they will shoot a thread of hair. They can split a hair also. That kind of skill. You may have read that kind of things, right? So that means they will not miss even very small things. Similarly, wisdom will not miss any single things if it's the truth. ลักษณะเฉพาะของธรรมวิจยะนะครับก็คือไม่มีการตกหล่นในเรื่องของความรู้อุปมาเหมือนกับนักธนูในอดีตซึ่งสามารถจะยิงสิ่งของที่เล็กๆได้อย่างเช่นยิงไปที่ผมหรือขนได้ครับ So we have Visyo Basaraso. The function of wisdom is illuminating the object. ลักษณะเฉพาะของปัญญาอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เกิดแสงสว่างทำให้เกิดความเข้าใจครับ Okay, now in modern society we have spotlights, right? We can point to anybody. Similarly, wisdom will pinpoint the main object. ลักษณะเฉพาะของปัญญาประการหนึ่งก็คือเหมือนกับโฟกัสหรือสามารถที่จะเจาะจงไปที่จุดใดจุดหนึ่งได้ครับ Then we also have Pachupatthana. They are mentioned Asamoha Pachupatthana. Asamoha means, we have already talked about Asamoha yesterday, right? Non-delusion. Non-delusion is the manifestations of Panya. เหตุใกล้อันหนึ่งของปัจจุบันฐานของปัญญานะครับก็คืออสัมโมหะแปลว่าไม่ไม่ประกอบด้วยความหลงผิดไม่มีอวิชชาครับ So we can give another example like a tourist guide or tour leader maybe, right? Wisdom is like a tour leader. It will lead us to do the right path, the right direction. ลักษณะอันหนึ่งของปัญญาหรือธรรมวิจยะก็คือเป็นผู้นำอุปมาเหมือนกับนักท่องเที่ยวที่จะต้องมีผู้นำทัวร์แล้วก็นำไปสู่หนทางที่ถูกต้องครับ So briefly, it will make our mind clear. It will make our vision clear. ลักษณะอันหนึ่งของปัญญาก็คือสามารถทำให้วิสัยทัศน์หรือการมองไปในสภาพธรรมต่างๆชัดเจนครับ Then what will be the proximate cause of wisdom? Now what you are doing? Meditating, right? Concentration is the proximate cause of wisdom. ในบรรดาองค์ธรรมของสัมโพชฌงค์ต่างๆนะมีสิ่งที่สำคัญมากและควรจำได้ก็คือเหตุใกล้เพราะว่าเวลาจะปรับเนี่ยก็ต้องไปเพิ่มที่เหตุใกล้ของปัญญาคือสมาธิครับ So you may have read many things about Panya in Buddha's teaching. For example, we may have Suttamaya Panya, learning knowledge, Chintamaya Panya, thinking knowledge, Bhavanamaya Panya, developing or practicing knowledge. We can also say like experiencing knowledge. จินตะแล้วเนี่ยแล้วก็จินตะแล้ว again please. Okay, you may have read many things about Panya in Buddha's teaching, right? So for example, Suttamaya Panya, learning knowledge. By learning we can be educated, right? Then otherwise thinking knowledge, Chintamaya Panya. Otherwise Bhavanamaya Panya. This means practicing knowledge or experiencing knowledge. ท่านทั้งหลายก็คงจะได้ยินมาแล้วว่าระดับของปัญญาก็จะมีอยู่3ก็คือสุตตมยปัญญาเป็นสุตตะแปลว่าฟังแล้วก็เป็นปัญญาที่เกิดจากการเรียนการศึกษาการค้นคว้าแล้วจินตามยปัญญานี่เป็นการพิจารณาส่วนภาวนามยปัญญานี่ก็จะเป็นปัญญาที่
เกิดจากการภาวนาก็คือสมถวิปัสสนาครับ Maybe we should change the term, the usage, right? The wisdom or the knowledge produced by learning, produced by thinking, produced by experience, and it will be much better, right? ขออนุญาตแปลครับแล้วท่านอาจารย์ก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือสุตตมัญญปัญญาก็คือความรู้จากการเรียนจินตามัญญปัญญาจินตนาการก็แปลว่าคิดก็เป็นปัญญาที่มาจากความคิดภาวนามัญญปัญญามาจากการภาวนาก็คือประสบการณ์ตรงครับ So panya also a kind of skill. That means when we are skillful, we can do everything smoothly, easily. It comes from our experiences sometimes. สำหรับปัญญาเนี่ยก็มีอีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่มีความชำนาญธรรมดาของผู้ที่มีความชำนาญก็ย่อมจะทำสิ่งต่างๆได้ด้วยความสะดวกสบายครับ So when we study, when we think about panya, actually there are many examples of panya. I think many of you may have read Dhammavicaya. They are mentioned panya samma abba nati. There is no light as bright as panya. ก็มีคำบาลีนะครับว่าปัญญาสมาอาภานัตถินะครับก็คือไม่มีแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาครับ So panya is like the light. So we are in the room with the light, right? If we switch on all the lights, we will stand up, we will walk here and there, we will hit each other, right? We're going to see each other. If we have dim light, although we cannot see clearly, at least we can avoid hitting each other. ถ้าเปรียบกับการอยู่ในห้องนี้ปัญญาก็จะคล้ายกับแสงสว่างซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถจะเห็นอะไรได้เข้าใจอะไรได้แล้วก็อย่างเช่นว่าถ้าแสงมีไม่พอก็อาจจะเดินชนกันครับ So now in the function we have already mentioned illuminating the object. So we can know the object clearly without any doubt or without missing anything. This is the functions of wisdom. ลักษณะเฉพาะของปัญญาอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความรู้และความรู้เนี่ยปราศจากความสงสัยลังเลครับ So that means if we have wisdom we can see everything truly. Another one is if we don't have wisdom, the opposite effect of wisdom is ignorance. Right? So if there's no wisdom, there can be ignorance. We have to be careful. ลักษณะเฉพาะของปัญญาประการหนึ่งก็คือมีความมั่นใจที่เมื่อมีความมั่นใจแล้วก็จะไม่เกิดอวิชชาครับ So sometimes now we are going to talk about investigation. Sometimes we investigate unnecessary things. Then it's not that much useful for our practice. สำหรับผู้ที่มีปัญญาเนี่ยถ้ามีมากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดปรากฏการณ์หนึ่งก็คือมัวแต่คิดวิเคราะห์และสอบสวนมากไปทำให้การปฏิบัติเนี่ยไม่เกิดหรือว่าคิดซะจนไม่ลงมือทำครับ Actually, I have already talked about many things, especially about breathing. If you analyze too much, you will get confused, right? I have already said many times. Not only that, there are many other cases.Sometimes if we analyze unnecessarily, we get confused. Right? ถ้าหากว่ามีผู้ปฏิบัติเนี่ยกำหนดลมหายใจแล้วมานั่งวิเคราะห์ว่าลมหายใจเป็นอย่างไรลมหายใจเป็นอย่างไรทำไมอะไรมากๆเนี่ยก็อาจจะเกิดความสับสนแล้วก็ไม่ได้ลงมือสักทีครับ Sometimes when we teach English, I'm also teaching English in Molomie. So sometimes they also ask, Bhante, why do you have to pronounce like this? For example, baby, B-A-B-Y. But, if we separate only B-Y, buy. Right? B-Y, buy. But when we combine with that, B-A-B-Y, it changes to not bye-bye. It's baby, That kind of pronunciation is very messy. Right?
ท่านยกตัวอย่างนะภาษานะครับภาษาเนี่ยถ้าเกิดภาษาทุกภาษาเนี่ยมีกฎอยู่ข้อหนึ่งกฎของภาษาคือข้อทุกภาษาจะมีข้อยกเว้นทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ยอมยกเว้นเลยแล้วนั่งวิเคราะห์ไปหมดเนี่ยก็อาจจะพูดภาษานั้นไม่รู้เรื่องเลยเช่น by by แปลว่าโดยใช่ไหมครับแต่นี้ baby b a b y ออกเสียงว่า baby ไม่ได้ออกเสียงว่า bye หรือว่า bye เพราะนั้นถ้าเราไม่ยอมรับข้อยกเว้นเลยแล้วก็วิเคราะห์ไปหมดในที่สุดเราก็จะพูดกับใครไม่รู้เรื่อง So that means everywhere, if we analyze unnecessary things, just make mind busy, not that much useful. ลมหายใจก็เหมือนกันถ้าวิเคราะห์มากๆก็คงจะไม่ได้เจริญอานาปานสติกันแล้ว Okay, anyway, when we are going to talk about the development of Dhammavicaya Sampocanga, now we can find 7 ways to develop the enlightenment factor of Dhammavicaya. ต่อไปก็จะเป็นปัจจัย7ประการนะครับซึ่งนำไปสู่การเกิดของธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์หรือว่าปัญญา So the first one in Bali, Paripuchaka means inquiring about ultimate reality. สำหรับข้อที่1นะครับเหตุของการเกิดปัญญาก็คือการสอบถามเข้าไปหาผู้รู้แล้วก็สอบถามครับ Actually, there are many unclear points about 5 brigades, about 12 bases, 18 elements, 22 controlling faculties, right? Many things we have to know. เรายกตัวอย่างเช่นการปรับอินทรีย์เราก็ต้องเข้าไปสอบถามหรือว่าค้นคว้าดูว่าอินทรีย์5จะปรับอย่างไรครับให้สมดุล So as in previous interview, they asked me, how can we remember 52 Jitasika, right? So like there are many things, many of mental factors, many of rupas are not very clear for our vision. So we have to learn all the things. We have to ask if something is unclear. ยกตัวอย่างเช่นมีผู้ใดถามเจโดว่าทำยังไงถึงจะท่องจำเจตสิกได้หมดอันนี้ก็มีอยู่หลายวิธีนะเช่นว่าอย่างที่กล่าวมาแล้วก็คืออาจจะต้องจำหัวข้อไว้แล้วนำมาเรียงกันครับ Sometimes they also ask, actually many people ask me, why don't you practice only Namarupa method? Why do we have to practice 5 brigade method? Many questions come. ในการปฏิบัติก็จะมีผู้ถามมากมายเลยแต่ว่าบางคนก็ไม่ลงมือสักทีครับ So we may have different conditions. You may have known 5 bhikkhus, the first Dhamma listeners, Dhammavicaya. What's their meditation method? There's the link in Dhammacakkappavattana Sutta. Sankhitena Panchuparana Khanda Dukkha. ครับท่านกล่าวว่าท่านในห้องนี้ก็คงจะมีคนจำปัญจวัคคีย์ภิกขุทั้ง5รูปได้ซึ่งปรากฏในการแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับ Then when you study Anatta Lakkhana Sutta, again, what I talk about 5 brigades. Rupa Nityam va Anityam va. Is Rupa permanent or impermanent? The answer, Anityam Bande. The same thing, what I use 5 brigades methods for 5 bhikkhus. ก็สำหรับการสอนของพระพุทธองค์สำหรับ5ปัญจวัคคีย์ก็มีวิธีการแตกต่างกันไปนะคะ So we can understand that we are not as wise as 5 bhikkhus. อย่างไรก็ตามเราก็ต้องยอมรับว่าคนส่วนใหญ่ก็จะไม่มีสติปัญญามากเท่ากับภิกษุ5รูปแรกในปัญจวัคคีย์ครับ Their wisdom and our wisdom are very far, right? Like a big mountain and a sesame seed. ถ้าเทียบกับภูเขาก็อาจจะเหลือแค่นิ้วมือครับ So why the Buddha just talked to them 5 brigade methods? Why not Namarupa methods? The Buddha knew their conditions. พระพุทธองค์ก็บอกว่าแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างเพราะฉะนั้นก็จะสอนแต่ละรูปแตกต่างกันไป Okay, I should introduce why the Buddha used many different meditation methods for different meditators. นี่จึงเป็นเหตุผล
ว่าพระพุทธองค์ถึงได้มีวิธีการปฏิบัติถึง40วิธีให้แก่ผู้ปฏิบัติที่ปฏิบัติได้แตกต่างกันค่ะ In five aggregate method, there are four mentalities, one materialities. Sir, what is the five aggregate in Pali, please? Panchakhanda. Panchakhanda. So in Panchakhanda, there are four mentalities, nama, one materiality, rupa, right? ขออนุญาตแปลนะครับก็คืออันนี้เราเข้าใจง่ายเลยขันธ์ห้าก็มีนามสี่มีรูปหนึ่งนะครับ So those who have very clear vision, those who can know namas very clearly, those who can know rupas very clearly, but they cannot know namas very clearly. For them, the Buddha used five aggregate methods. ในการแสดงธรรมของพระพุทธองค์เนี่ยบางคนก็สั่งสมอัธยาศัยมาที่จะเข้าใจเรื่องรูปธรรมมากเป็นพิเศษในขณะที่บางคนก็สะสมอัธยาศัยมาที่จะฟังเรื่องนามธรรมมากเป็นพิเศษอย่างขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นรูปหนึ่งแล้วก็นามสี่โดยลักษณะเช่นนี้มีนามถึงสี่ก็จะทรงแสดงกับผู้ที่สะสมอัธยาศัยมาในการพิจารณานามเป็นหลักครับ Okay, now Dradasa Ayarana, right? In Bali, 12 bases. ท่านบอกว่าแปลอังกฤษเป็นบาลีก็โอเคนะ So in 12 bases, you can imagine there are 10 materialities and 1.5 mentalities, right? Dhammayarana, Kava, both Nama Rupa. Marana is only Nama, right? So more Rupas, less Nama. Those who have very clear vision about Nama, but not very clear vision on Rupa, the Buddha will use 12 base methods. Dradasa Ayarana method. Okay, Nama is clear, Rupa is unclear. For them, 12 base methods. Okay? 12 what again in Pali please Dradasa Ayarana. Dradasa Ayarana. อายตนะ Ayarana. ขอโทษนะคือบางทีฟังอังกฤษไม่ออกคือสำหรับผู้ที่มีความชำนาญในการฟังเรื่องนามเนี่ยท่านก็จะแสดงอายตนะ10ครับ Then now Atharasa Dhatu. Okay? Atharasa Dhatu now. Okay? Can you remember? Atharasa Dhatu. Atharasa Dhatu. Atharasa Dhatu, your Jakku Dhatu, Soda Dhatu, Kana Dhatu. ช่วยหน่อยไปด้วย Okay. Okay. ครับ So those who don't have very clear understanding about Nama and Rupa, both, the Buddha use 18 elements method. ถ้าคนที่ไม่ค่อยเก่ง ถ้าคนที่ไม่ชำนาญทั้งนามแล้วก็รูปนะครับท่านก็จะแสดงเรื่องธาตุOkay. So that is why in modern community we don't have that kind of special people, right? So even 5 bhikkhus, very special people have to practice 5 aggregate methods. If we are going to try Namarupa method, we should consider how wise we are. เพราะฉะนั้นการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าก็จะขึ้นอยู่กับว่าผู้นั้นเนี่ยชำนาญในนามธรรมหรือว่ารูปธรรมหรือว่าไม่ชำนาญทั้งสองอย่างแต่ถ้าเราอ่านแล้วไม่รู้เรื่องเลยก็ต้องทำใจเพราะว่าเรากับท่านอาจจะห่างกันมากครับ What about Venerable Rahula? เรา we in Thailand in Thai sir Huh? Do you know how Venerable Rahula attained arhatship? I don't know sir Okay. Actually, Buddha taught him Ayatana method. สำหรับท่านพระราหุลคือผมพูดคำว่าเราท่านได้ยินคำว่าราหุลท่านก็เลยถามว่าแล้วรู้ไหมว่าท่านพระราหุลเนี่ยบรรลุธรรมยังไงสำหรับท่านพระราหุลนี่ก็ได้ฟังธรรมในเรื่องเกี่ยวกับอายตนะครับ So you can imagine what kind of person he is, right? งั้นก็ถามผู้ฟังว่าทั้งหมดในนี้ว่าท่านชำนาญในนามหรือรูป We are not as wise as Venerable Rahula, right? ถ้าตอบไม่ได้ก็แสดงว่ายังไม่มีความรู้เท่ากับท่านพระราหุล
So actually, when we talk about Paripuchakada, right, that means we have to ask many things about Nama, Rupas, 5 decades, 12 bases, 80 elements, many things we have to know. If we can ask all these things, if we can understand everything clearly, we can do Dhammavicaya. จากทั้งหมดมาเนี่ยก็แสดงขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหมดเนี่ยถ้านามรูปนะครับธรรมวิจยะก็คือทำสิ่งเหล่านี้ให้แจ้งให้เข้าใจครับ So, okay, the main thing is, if we wish to improve, we must know what to investigate, what not to investigate, right? ถ้าว่าเราจะพัฒนาก็จะต้องรู้ว่าเราจะต้องเรียนเรื่องอะไรและทำความเข้าใจเรื่องอะไรครับ Yeah, for example, now you are practicing anapanasati, right? Then you may have many unclear points about anapanasati. How nimitta appear, how we can see the light, how we can attain asset concentration, how we can attain jhana concentration. There are many questions. You also have asked many questions, right? That kind of thing is okay. This is called Dhammavicaya. ขออนุญาตแปลนะครับแม้กระทั่งอานาปานสติก็ต้องเข้าใจเช่นวิธีทำอานาปานสติแสงคืออะไรนิมิตคืออะไรสรุปก็คือแม้แต่กระทั่งสมถภาวนาก็จะต้องมีธรรมวิจยะหรือปัญญาครับ So now 2. Uttu Visara Kiriya. That means purifications of bases. That means we have to make our body clean. That means like take a bath or washing the clothes or all the things, right? If our body is smelly, we cannot meditate well. So we have to clean our body. We have to clean the room we meditate. This is also one of the bases of Dhammavicaya. ปัจจัยที่นำไปสู่การตรัสรู้ในข้อธรรมวิจยะหรือปัญญานะข้อแรกก็คือปริปุจฉาคตาเข้าไปสอบถามนะครับข้อที่2คือวัตถุวิสัทธกิริยาก็คือทำวัตถุให้บริสุทธิ์ก็จะมี2ส่วนคือร่างกายก็ต้องทำความสะอาดร่างกายตัดเล็บตัดขนโกนหนวดเคราอาบน้ำที่อยู่อาศัยก็ทำความสะอาดเสื้อผ้าซักครับ Then we have one simile about it. For example, we are going to use wine lamp. If wine is not very clean, the wick is also not very clean, not very pure, then the flame, the light will be not very clean, not very bright, not very stable. Similarly, if our bodies are not very clean, our environment is not very clean, our mind also a lot of distraction. Then we cannot concentrate very well. ท่านอุปมาเหมือนกับประหนึ่งการจุดไฟถ้าหากว่าเชื้อเพลิงเนี่ยเช่นถ่านเนี่ยมีความไม่บริสุทธิ์มีสิ่งปนเปื้อนไฟก็จะไม่สว่างหรือว่าติดดับได้ทีนี้วัตถุก็คือวัตถุภายนอกวัตถุภายในวัตถุภายในก็ร่างกายไม่สะอาดวัตถุภายนอกเสนาสนะไม่สะอาดที่อยู่อาศัยไม่สะอาดก็ใจก็จะไม่สะอาดไปด้วยครับ Then the next one is Indriya Samatha Pratibhadana, imparting evenness of the 5 spiritual controlling faculties. This also we can say balancing controlling faculties. ครับขออนุญาตแปลนะครับข้อนี้คืออินทริยมัตตปฏิภาดนานะครับก็คือการทำอินทรีย์5ได้แก่ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาให้พอดีสม่ำเสมอไม่มีข้อใดข้อหนึ่งเด่นมากเกินไปครับปรับอินทรีย์ Actually, you have already asked many questions about it. I have already answered many things about it, right? ครับอันนี้ก็มีคนถามเกี่ยวกับเรื่องปรับอินทรีย์มาเป็นประจำนะครับ But anyway, I should elaborate something about the balance and controlling faculties. For example, satta. I have already said satta and panya. Now Dhammavicaya says panya. We have to know something about satta. อย่างเช่นการปรับอินทรีย์5ให้สมดุลก็คือการปรับศรัทธากับปัญญาให้สมดุลกันไม่มากไม่น้อยครับ So we have many different types of faith, many different types of satta according to Buddha's teaching. The first one is we call agamana satta. Agamana satta means actually the bodhisatta, the future Buddha, after receiving definite prophecy,
he has very strong faith, very strong confidence to become Buddha. He has very strong faith in the Buddha, Dhamma and Sangha. That kind of faith is called Agama Saddha. ในบรรดาศรัทธานั้นก็จะมีอยู่4อย่างนะครับคือข้อแรกก็คืออาคมนศรัทธาภาษาไทยก็เรียกว่าอาคมศรัทธาหรืออาคมศรัทธาก็เป็นศรัทธาของพระโพธิสัตว์นะมีมาตั้งแต่เริ่มการบำเพ็ญบารมีเป็นต้นนะครับ The next one is Adhikama Saddha. Adhikama Saddha is acquired by path and fruition knowledge. That means those who have attained path and fruition knowledge can have this kind of saddha. Their saddha never change, unchangeable saddha. ข้อที่2ก็เป็นข้อที่3ข้อที่2อธิคมศรัทธาก็เป็นศรัทธาที่ได้จากการบรรลุธรรมก็คือมรรคผลของพระอริยะครับ The next one is Okapana Saddha. We also say determined faith. ข้อที่3ก็คือโอกัปปนะศรัทธาเป็นความเชื่ออย่างมั่นคงไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยข้อนี้นี่จำเป็นต่อการเจริญศีลสมาธิภาวนาครับ So when we are practicing or when we are meditating, we should have this kind of saddha. So sometimes although we have faith, but our faith is not very clear, our confidence is not very clear. We cannot decide. But here, determine faith. We can determine, we can decide. By the power of the faith, we may need this kind of saddha when we are meditating. สำหรับโอกัปปนะศรัทธานี่ก็เป็นศรัทธาที่เป็นความเชื่อนะและจำเป็นต่อการบำเพ็ญศีลสมาธิภาวนาท่านยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าไม่มีความเชื่อในพระรัตนตรัยไม่เชื่อในวิธีปฏิบัติก็จะไม่ลงมือทำครับ So another one is connected to that one, right? Connected to that one. We also have a one body word, Saddha Dhammavicaya, decided by, or maybe making decision by the power of Saddha, faith. ครับมีศรัทธาอันนี้ก็จะมีชื่ออีกอันก็คือศรัทธาทิโมกข์ศรัทธานี่ก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็อธิโมกข์แปลว่าความลงใจตัดสินใจก็เป็นศรัทธาที่ทำให้เกิดการตัดสินใจครับ Sometimes we also use another Pali word, Achala Saddha. This determined faith is called Achala Saddha, unshakable faith. That means when you determine or when you believe, you do it until you are successful. That kind of faith we may need when we are practicing. ถ้าศรัทธาที่เป็นศรัทธาที่ทำการตัดสินใจที่มั่นคงมากๆจนไม่หวั่นไหวก็ชื่ออาจาระศรัทธาก็เป็นศรัทธาของพระอริยะครับ Now the last one, Pasada Saddha. ข้อสุดท้ายก็คือปสาทะศรัทธาครับ So the one is we also say like inspired faith or something like that. Anyway, the main thing is if we have Pasada Saddha, that means there will be many trustworthy, many like for example Buddha Dhamma Sangha also. Sometimes we may believe. Similarly, 3 trainers. Sometimes we may believe. Is it changeable, shakeable? ข้อนี้นะครับก็คือปสาทศรัทธานะฮะปสานี้ปสาทนี้ภาษาไทยก็ตรงกับคำว่าปราศาสนะก็คือเป็นความเชื่อที่ยังไม่มั่นคงหวั่นไหวได้อาจทำให้คนให้ทานอย่างยิ่งใหญ่หรือแม้แต่บวชได้แต่ยังไม่รองรับศีลสมาธิปัญญาได้อย่างเต็มที่เพราะว่ามีความลังเลหรือเปลี่ยนแปลงได้ครับ For example, now I may talk about Anapana is important. You may follow me, right? Then another teacher will come. No, Asubha is more important. Follow Asubha. Another teacher will come. Mahasatipatthana Sutta is more important. Follow Mahasatipatthana Sutta again. Another teacher will come. Choose another Sutta, right? Sakapanya Sutta is more important. Follow Sakapanya Sutta. Right? So that means it depends on the Dhamma talker. If you like Dhamma talker, or if the logical, or maybe it's a reasoner, you may accept. Right? Without practicing also possible. Right? We can accept many theory without practicing. ลักษณะของศรัทธานี้ก็คือยังเปลี่ยนแปลงได้นะครับเรายกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยพอครูบาอาจารย์มาก็ปฏิบัติใหญ่เลยพอครูอาจารย์กลับไปก็เลิกเสร็จแล้วพอฟังธรรมเรื่องนี้ก็
ซาบซึ้งใหญ่เลยพออาจารย์เลิกแสดงก็เหมือนเดิม So, okay, briefly, sometimes this kind of satire is we also have many different types of satire, right? Many different types of. But now in modern society we say self-confidence. When we talk about satire, we have to understand many different things. For example, we believe in Buddha, Dhamma, Sangha, Buddha's quality, Dhamma quality, Sangha's quality. This is about religion. Okay? เพราะฉะนั้นศรัทธาต่างๆก็ยังมีทั้งที่มั่นคงและไม่มั่นคงนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้และไม่แล้วก็ยังเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็มั่นคงครับ Then we may have like karma ownership. For example, when we do good things will come to us. When we do bad things will come to us. Whether we are Buddhist or non-Buddhist is logical. It's the truth. Whether we wish to believe or we don't wish to believe, we must believe it. It really happened in the community, right? ศรัทธาก็มีความสำคัญในแง่ที่ว่าจะต้องทำให้เกิดการตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำครับ Then another one is the benefit of 3 trainings. We must believe the training morality is beneficial. We must believe training mind is beneficial. We must believe practicing vipassana is beneficial. If we have this kind of belief, then we can practice better. ปกติแล้วความเชื่อเนี่ยก็จะทำให้ผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยเห็นประโยชน์เพราะว่าถ้าไม่มีความเชื่อแล้วผู้ปฏิบัติก็จะไม่เห็นประโยชน์พอไม่เห็นประโยชน์ก็จะไม่ลงมือทำครับ Okay, I should approach practical way, right? About sila. Only small thing you can consider. If all the people in Thailand observe 5 precepts very strictly, no one break 5 precepts, for example, right? Then you don't need to lock your house. Right? You don't need police station. You don't need armies. You don't need prisons. You don't need jails, right? เรายกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่ามีประเทศใดประเทศหนึ่งที่มีทุกคนสมทานศีล 5อย่างมั่นคงประเทศนั้นก็คงจะไม่ต้องล็อกบ้านไม่ต้องมีตำรวจทหารแล้วก็ไม่ต้องมีคุกครับ Right? Maybe similar to Bhutan, maybe, right? Thailand will be like Bhutan, maybe. No prisoner. Right? Okay. The main thing is we must know morality is beneficial. It's beneficial for both parties. For example, if we don't kill living beings, they can survive. They can live long. If we kill, they will have shorter lifespan. Right? We also accumulate agosala, then their lifespan also shorter. It's harmful for both parties. ถ้าแสดงว่าการฆ่าเนี่ยก็ถ้าเปรียบเสมือนการทำร้ายคนหรือสัตว์ทั้งสองฝ่ายเพราะว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะมีอายุที่สั้นลงในปัจจุบันแล้วกรรมนั้นเนี่ยก็ไปทำให้ผู้ที่ล่วงปาณาติบาตมีอายุสั้นเนี่ยหรือเป็นโรคมากในอนาคตครับ Okay, anyway, the main thing is we must believe morality is beneficial. Concentration is also beneficial. Wisdom training is also beneficial. If we believe, this is also called satta. สำหรับผู้ปฏิบัติในพุทธศาสนาก็ต้องเชื่อว่าศีลสมาธิปัญญามีประโยชน์ความเชื่อนี้จะนำไปสู่การปฏิบัติครับ Sometimes we also use like a self-confidence. Right? Self-confidence is also okay, not really big problem. Sometimes if we have overconfidence, it's changed to the mana, pride. It's very harmful. ในการพิจารณาองค์ธรรมต่างๆเนี่ยก็จะมีความพอดีทั้งนั้นเช่นแม้แต่ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยถ้ามีมากไปก็เกิดมานะถ้าน้อยไปก็ประโยชน์ก็ไม่สำเร็จครับ So here we have to balance 2 different things, right? Wisdom and satta, faith. If we have very strong faith, then you may believe whatever people say. You must be wise, more analyzing. If many people say many things, more analyzing.
We have many theory, but not practical. ระหว่างปัญญาและศรัทธาถ้าว่ามีข้อใดข้อหนึ่งไม่สมดุลก็จะทำประโยชน์ได้น้อยลงเช่นถ้าศรัทธาน้อยลงเนี่ยถ้าศรัทธามากเกินไปเราก็ควรจะเพิ่มปัญญาด้วยการศึกษาวิเคราะห์ค้นคว้าฟังธรรมเป็นต้นครับ Sometimes practical, no theory. Right? For example, when you go and reach in the Tipitaka, by focus on the breath, seeing the light, that's a mission. You're gonna find that kind of things in Tipitaka, right? But it really happened. ครับยกตัวอย่างเช่นการปฏิบัติเนี่ยถ้าว่าต้องการจะเจริญอานาปานสติก็ควรเข้าใจเรื่องแสงเรื่องนิมิตต่างๆและวิธีปฏิบัติแต่ยังไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจพระไตรปิฎกทุกหมวดครับ Right? If you don't believe, go and read Visuddhimagga, whole textbooks. Then actually one more thing. Another one is like, for example, the nimitta. I have already said, when we change our perceptions, our nimitta will change. All the Visuddhimagga said, many different types of nimitta. You know, one of my Dhamma friends, he talked about his nimitta. When I open my eyes, I can see my nimitta like V shape. You know, V shape nimitta. Huh? V shape. Right? V shape nimitta. It doesn't mention in Visuddhimagga. It's a practical, but no theory. ในเรื่องของนิมิตนะคะในวิสุทธิมรรคก็บอกว่ามีรูปร่างของนิมิตหลากหลายนะคะแต่ในวิสุทธิมรรคก็ไม่ได้บอกว่ามีนิมิตที่เป็นรูป V shape เป็นรูปตัว V นะคะค่ะแต่มันก็ปรากฏขึ้นได้จากประสบการณ์ Right? So that means when we are going to balance satta and panya, we must also learn. We must also ask many questions. This is the truth. No mistakes. Another one is it. We must also practice until we can experience it. Right? So the word I said, after practicing, if it's beneficial, accept it. Kesamodhi Sutta or Kalama Sutta. Or sorry, yeah, Kalama Sutta. Right? So now they say, we must balance these two. เพราะนั้นผู้ที่ต้องการให้ศรัทธาและปัญญาเจริญทั้งคู่ก็จะต้องทำทั้งสองอย่างก็คือสอบถามด้วยแล้วก็ลงมือปฏิบัติด้วยแล้วเมื่อปฏิบัติแล้วก็จะมีความรู้และประสบการณ์ตรงจากการปฏิบัติเกิดขึ้นครับ Okay, so now sometimes we have very strong wisdom faculties, very strong investigation or analyzing, right? Then we have very weak confidence or very weak satta. We cannot improve, right? Sometimes when we are too wise, or maybe it will change a wicked mind, right? So it's like a sickness, the disease produced by medicine. You cannot cure easily. ครับขออนุญาตแปลนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญญามากเกินไปแล้วก็ศรัทธาน้อยเกินไปเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะอันหนึ่งก็คือเจ้าเล่ห์ซึ่งความเจ้าเล่ห์จากการที่มีปัญญามากเกินไปเนี่ยมีคำกล่าวว่าเป็นโรคที่รักษาไม่หายครับ Right? Okay. Actually, I just remember what one of my friends say something about, for example, very powerful weapon, what's it called? Nuclear, right? Nuclear, for example. By using nuclear, we also produce electricity. Electricity, right? By this is also okay, right? One thing. Now it's a weapon. Which one is better? Electricity or weapon? Using the same thing, right? Nuclear power. One is it weapon, one is electricity. It comes from wise people. You know, good people produce good things to support people. Bad people produce to kill people. Only one thing, only the idea, or wicked mind or wise mind. Right? อันนี้ท่านก็ยกตัวอย่างผู้ที่มีปัญญามากแต่มีศรัทธาน้อยนะครับมีอย่างเช่นว่า
ผู้ที่มีปัญญามากศรัทธาน้อยก็ค่อนไปทางเจ้าเล่ห์แล้วก็อาจจะสร้างสิ่งที่เป็นอันตรายต่อโลกเช่นอาวุธนิวเคลียร์ครับ Okay, now I have already said when we have very strong wisdom but very weak confidence or saddha, it will be like a sickness, disease produced by medicine. It's not that easy to cure, right? เมื่อกี้นี้ท่านก็กล่าวว่าโรคที่เกิดจากปัญญามากเกินไปศรัทธาน้อยเกินไปเนี่ยก็เหมือนโรคที่เกิดจากยาแล้วก็เป็นโรคที่รักษาไม่หายครับ So, okay, this is about saddha and panya. We also need to talk about viriya in the future because we have Sambhojjhanga as one of the parts. We also have to explain something about Samadhi Sambhojjhanga in the future. Translation? เราช่วยหน่อยฟังแล้วสับสน พระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์จะพูดถึงวิริยะสัมโพชฌงค์ต่อไปนะคะเพราะว่าวันนี้เราพูดถึงเรื่องของศรัทธาและปัญญาค่ะ Okay. Now the fourth one. Dhammavicaya Bukkala Parivachana Da. That means avoiding ignorance people. ค่ะข้อ4ก็คือทุพปัญญาปุคลาปริวัจนาก็คือการหลีกเลี่ยงคนโง่เขลาปัญญาศาสตร์ผู้ปฏิบัติควรหลีกเลี่ยงทั้งคนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะและคนที่ไม่ได้ปฏิบัติภาวนาค่ะ So that means those who don't know the truth. Right? This is called ignorance. Sometimes not knowing. Sometimes because of mana not accepting. Sometimes they also know the truth but they don't accept. Right? สำหรับผู้ที่มีมานะมากๆเนี่ยบางครั้งก็ไม่ยอมรับอะไรเสียเลยครับ Okay, now I have to talk about in interview. The one is yathawa mana and ayathawa mana, two types of mana, right? Here I have said three types of mana, but there are another types. Sometimes we accept the truth. We have mana, but when we know the truth, we accept. That kind of mana is okay. Sometimes, although we know the truth, we cannot accept. That kind of mana is really very risky and very dangerous. ลักษณะของมานะหรือความถือตัวอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ยรู้แต่ไม่ยอมรับก็เลยไม่ได้ผลครับ So that means there are many people they don't wish to know the truth. This is also ignorance. They don't wish to accept the truth. This is a mana, right? เพราะนั้นมานะกับอวิชชาไม่เหมือนกันอวิชชาเป็นความไม่รู้แต่มานะเนี่ยบางทีก็รู้แต่ไม่ยอมรับความจริงครับ Then if we associate with that kind of people, of course it will disturb our practice. If we associate with that kind of people, it will disturb our practice. อ๋อครับคือหลักการของในเรื่องอกุ ใน ศ เรื่ ล องของมานะเนี่ยนะคะถ้าสมมุติว่าเราไปยุ่งกับคนที่มีมานะแบบที่ว่ารู้แต่ไม่ยอมรับเนี่ยมันก็เป็นอันตรายซึ่งเราไม่ควรคบคนแบบนี้ค่ะ Okay, now 5. Panyavanta Bukkala Sevana, associating with the wise. ครับข้อต่อไปนะครับที่จะเป็นปัจจัยแก่ปัญญาก็คือปัญญาวันตะปุคลาเสวนานะปุคลานี่ก็บุคคลนะเสวนาก็คบหาสมาคมกับผู้ที่มีปัญญาครับ So here we should know what is the qualifications of wise people. This is also really very important, right? What is the qualification? So in the Buddha's teaching, it mentioned those who can explain the knowledge of arising and perishing. Udayabhaya Jnana. เรายกตัวอย่างเช่นการมีผู้ที่มีปัญญาก็สามารถเจริญได้จนถึงอุทยพยญาณก็คือเห็นการเกิดดับของสภาพธรรมะครับ Okay, for your information, when you chant Mahasatipatthana Sutta, there will mention Samudaya Dhammanupasiva Kayikasmin Viharati. Vaya Dhammanupasiva Kayikasmin Viharati. Samudaya Vaya Dhammanupasiva Kayikasmin Viharati. We have this kind of statement. Right? Samudaya Dhammanupasi is actually 5 aggregate method, 5 khandha. Okay? ครับเดี๋ยวท่านก็ยกตัวอย่างเช่นมหาสติปัฏฐานสูตรนะก็จะมีการกล่าวถึงความเปลี่ยนแปลงของขันธ์ห้าครับ So in each aggregate there are causes. For example, we have kamacha rupas in our body, kama produces materiality, right? It produces by karma.
So there will be avijja, tanha, upadana, sankhara, kama. These are producing cause of kamacharupa. Okay? ครับขออนุญาตแปลนะครับในมหาสติปัฏฐานสูตรก็จะมีกล่าวถึงเหตุเกิดของขันธ์ห้ายกตัวอย่างเช่นกรรมัชรูปรูปที่เกิดจากกรรมนะครับก็จะมีปัจจัยเช่นกรรมอวิชชาตัณหาอุปาทานครับ So if we say samudaya dhammanubhasi, this is arising stage, right? It's arising. Because of arising of avijja, kamacharupa arise. Because of arising of tanha, kamacharupa arise. We have to discern cause of a relationship. 5 causes. So in rupa khanda 5, vedana khanda 5, sanya khanda 5. So 5 aggregates multiplying by 5, 25. So in samudaya dhammanubhasi, we have to discern 25 ways of discernment. ครับเพราะนั้นก็จะมีการกล่าวถึงขันธ์ห้าด้วยเกิดด้วยเหตุห้าเหตุห้าก็คือกรรมอวิชชาตัณหาอุปาทานครับพอคูณกันแล้วก็5คูณ5ก็จะได้เป็น25ครับ So similarly, perishing states, right? Vaya dhammanubhasi 25. If samudaya dhammanubhasi 25 plus 25 equal. You can imagine how many ways we have to practice to achieve Uddayabhaya Jnana, the knowledge of horizon and perishing. ในการที่ได้อุทยพยญาณเนี่ยก็จะต้องมีการพิจารณาเหตุเกิดของขันธ์ห้าและเหตุดับของขันธ์ห้าเนี่ยซึ่งทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วจะมีประมาณ25คูณ25วิธีครับ So here when we talk about to associate with wise people, that means those who know how to explain, those who knows how to practice all these methods. Samudaya dhammanubhasi, vaya dhammanubhasi, samudaya vaya dhammanubhasi. เพราะฉะนั้นเหตุหนึ่งที่จะทำให้เกิดปัญญาระดับนี้ได้ก็ต้องไปคบหาผู้ที่มีปัญญาซึ่งจะต้องรู้ทั้งปริยัติแล้วก็วิธีปฏิบัติครับ Then the next one, 6. Gambhira Jnana Chariya Vajrakhanata, reflecting on the profound difference of how to perceive the process of aggregate mean khanda, right? And also we can say ayatana, dhatu, okay? ครับเหตุแห่งปัญญาข้อที่6นะฮะคัมภีระญาณจริยะปัจจเวคขณะปัจจเวคแปลว่าพิจารณาญาณะเป็นชื่อของปัญญาก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้เข้าถึงความต่างในขันธ์ห้าธาตุอายตนะและองค์ธรรมอื่นๆครับ So in this case, many of you may have known 5 aggregates. For example, rupa khanda, material aggregate, vedana khanda, right? The feeling aggregate, sanya khanda, perception aggregate, sankhara khanda, formation aggregate, vijnana khanda, consciousness aggregate. อย่างเช่นขันธ์ห้าทุกท่านก็ในที่นี้ก็คงจะรู้ว่าเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณครับ But actually we have to know all 4 mental aggregates arise together, perish together, taking the same object, depending on the same base. ในขันธ์ห้าก็จะต้องพิจารณาแล้วรู้ว่านามสี่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันมีอารมณ์เดียวกันครับ So okay, in brief, there are many things to analyze, many things to investigate after reading aggregates, khanda, ayatana, dhatu, satya. Also we have indriya, many. Okay? ครับจากทั้งหมดมานี้ก็จะมีขันธ์ธาตุอายตนะอินทรีย์ต่างๆเนี่ยแล้วก็มีองค์ธรรมต่างๆก็จะต้องพิจารณาหมดทั้งหมดเนี่ยก็เป็นธรรมวิจยะครับ Then 7, the Dhammavicaya, the inclining or the bending towards development of enlightenment factor of investigation. That means we must have willingness to develop this enlightenment factor. And our mind must always incline to it. ข้
ข้อที่7นะที่เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาก็คือตถาธิมุตตตาก็คือความโน้มเอียงไปสู่พัฒนาการของปัจจัยแห่งการตรัสรู้สภาพนามธรรมอันนี้ก็จะต้องมีความเต็มใจตั้งแต่วิธีปฏิบัติปริยัติเป็นต้นครับ Okay, if we summarize all the way to develop investigations enlightenment, one, we must know what to ask, right? ตัวเรามี7ปัจจัยนะครับข้อหนึ่งก็คือว่าควรจะรู้ว่าจะเข้าไปสอบถามปัญหาหรือค้นคว้าจากอะไรครับ Second one, we must clean ourselves and our environment. ข้อที่2ทำวัตถุให้สะอาดก็คือทั้งร่างกายเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยครับ Then three, we must balance controlling faculties. ข้อที่3ปรับอินทรีย์ให้สมดุลครับ Then four, we must avoid ignorant people. ข้อ4หลีกเลี่ยงคนโง่เขลาคนไม่รู้คนไม่ปฏิบัติ Then five, we must associate with wise people. ข้อ5ก็คบหาคนที่มีปัญญาคนที่ปฏิบัติครับ Six, we must reflect on profound Dhamma. ข้อที่6ที่เป็นคัมภีรบุคคลก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้ Then seven, our mind must incline to develop the enlightenment factor of investigation. ข้อ7นี่คือความโน้มเอียงไปสู่พัฒนาการของปัญญาแล้วก็มีความเต็มใจที่จะเรียนปริยัติและลงมือปฏิบัติครับ So these are the way to develop the enlightenment factor of investigation. I think you have a lot of questions, right? Today interview is a new record, right? New record. 1 hour and 45 minutes maybe, right? Okay. Anyway, so when we are practicing, we also need knowledge, right? So sometimes people also ask me, do we have to learn Buddhist texts to meditate? I must say yes. So if we know many Buddhist texts, we cannot be cheated by a teacher. If you don't know any Buddhist text, I guarantee you. Right? So, in the case of investigation, enlightenment factor, we have to learn. I mean, at the time of the Buddha, not that much learning like books, using books. They just have oral tradition. Teacher will recite, the student must follow the teacher. At the time, oral tradition, no books. They may have books, but not that popular. Now we have a lot of books. We have a lot of audio books, right? Visual books, audio books, many books about the Dhamma. We can learn. Also, we can analyze. We can investigate. If we can analyze, investigate, we can understand the truth. The more we analyze, the more we can know the truth. Then it will be beneficial for our practice. We may have more confidence with our practice, right? So now I will introduce only one very minor thing about Abhidhamma, right? Very minor Abhidhamma, okay? I have explained about concept when we talk about breathing meditation. The short and long is a concept. If it is ultimate sense, we don't have short and long. Because of comparison, we can know short and long. There's no comparison, no short, no long. But in the case of ultimate reality, it's always truth. Okay, maybe it will be difficult for the translator, right? Sure. ขออนุญาตแปลนะครับคือท่านก็กล่าวว่าความรู้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นทำไมถึงจำเป็นก็เพราะว่าความรู้เนี่ยทางปริยัติเนี่ยจะใช้ในการตรวจสอบโดยเฉพาะเพื่อเราจะไปปฏิบัติก็ต้องตรวจสอบทำไมจะต้องตรวจสอบก็เพื่อป้องกันครูบาอาจารย์หลอกเราจะได้รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกเพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีการตรวจสอบทีนี้ต่อไปก็คือเมื่อมีความรู้แล้วก็ต้องทำการวิเคราะห์เพื่อให้เกิดปัญญาและบางครั้งเนี่ยจะต้องทำการเปรียบเทียบเรายกตัวอย่างเช่นในการเจริญอานาปานสติการกำหนดลมหายใจเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าลมหายใจยาวลมหายใจสั้นคำตอบคือเราจะต้องเปรียบเทียบลมหายใจด้วยกันก็จะเกิดความรู้ครับ Okay. Now
I have given another example. Okay, this is books, right? But this is the cover. This is the content. This is the first page, page 1, page 2, page 3. Combinations of all these things are called books. Cover is not the books. Content is not the books. Also, page 1 is not the book, not the books, right? Combinations of all these things can be considered as books. Similarly, human being. We have many different names. You may have family. When you meet your father, you become the son. When you meet your children, you become father or mother. Which is correct? We're going to be son all the time. We're going to be father all the time. This is a concept. In the case of ultimate reality, for example, dosa, hatred. When dosa arises in a human being, it is also very heaty, very terrible. When dosa arises in the dog, it is also very terrible. When dosa arises in the Devaram also, it is terrible for them. So ultimate truth is always the same. In anybody, any conditions, right? It's a gross disturbance, the same nature. This is called ultimate reality. Okay? ท่านก็กล่าวว่าหนังสือก็จะมีปกมีเนื้อหามีหน้าต่างๆนะครับสำหรับคนก็จะมีชื่อมีญาติต่างๆซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นสภาพธรรมเนี่ยอย่างเช่นโทสะเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกันไม่ว่าโทสะหรืออกุศลกิเลสเนี่ยไปเกิดกับใครเช่นไปเกิดกับเทวดามนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานเนี่ยโทสะก็มีลักษณะคล้ายๆกันมีลักษณะไม่พอใจมีลักษณะประทุษร้ายเป็นต้นครับ So okay, when we talk about Dhammavicaya Sampocanga, we must know ultimate truth, not the concept. If we analyze the concept, we're going to get the sense, the essence. When we analyze the ultimate truth, we can get the essence. นั่นก็ในการศึกษาธรรมะก็จะต้องลงไปให้ลึกจนกระทั่งถึงพระพิธรรมแล้วก็วิเคราะห์ลงไปว่าอะไรเป็นเหตุเป็นผลมีลักษณะอย่างไรมีอะไรเป็นเหตุใกล้เป็นต้นครับ Okay, now I expect I can finish Bojjhanga Sutta within these 2 weeks, right? But I'm not sure, so I cannot guarantee. But sometimes I have to summarize many things. Anyway, so we have many things to learn in our life. So we also have to practice many things to improve. Right? This is training minds. When we are training minds, our mind should be flexible. When our mind becomes very gross, we cannot train. Like a clay, when it is soft, we can mold. When it becomes hard, it will crash. Right? Make mind flexible to understand the truth. Then try to train your minds normally. There will be improvement. Okay? ครับท่านกล่าวว่าในการฝึกปฏิบัติเนี่ยเราควรจะทำใจเราให้อ่อนโยนแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้เพื่อให้สามารถจะฝึกได้หรือเป็นเวนยสัตว์นะทีนี้ถ้าเปรียบกับดินเนี่ยถ้าดินที่อ่อนนุ่มและมีความก็จะสามารถปั้นเป็นรูปต่างๆได้แต่ถ้าดินที่แข็งเนี่ยก็ปั้นไม่ได้ด้วยแล้วก็ของที่แข็งเนี่ยมักจะแตกง่ายด้วยครับ Okay, so as conclusion, may you all be able to practice the teaching of the Buddha, and may you all be able to realize the final cessation, Nirvana. สาธุสาธุสาธุอย่าค่ะมีคำถามไหมคะมีคำถามน้องโชว์ Okay. Have any question you can raise your hand. In the afternoon, you have a lot of questions, right? Bhante, I'm so sorry. I'm so stupid. That's the reason I'd ask a lot of questions. It doesn't matter. Okay, Bhante, first question is because I am stupid, so therefore I realized that
First, I thought that you say that because we have to know Rupa first. Some people who knows Rupa and Nama not that great. So the Buddha teaches 5 khandha. No, I find myself that, okay, I know Rupa more. And I don't know Nama. But then I think that I have to know Nama. So then I have to practice to understand Ayatana, right? So to improve myself in the Nama part, correct? And then if I have to understand even better, even in more detail, then that means that I have to understand the 18 dhadus, correct? Sure. To be able to penetrate the yanas, correct? No, jhana. No, vipassana. Vipassana, yes. Vipassana yana. Okay, so that means, okay, in that part, for example, 5 bhikkhus, they use 5 methods, Yes. right? Because their knowledge is very strong Yes. in rupa, very weak in nama. Okay, this is their practice. They attain arhatship by practicing this method. Now, Venerable Rahula, in his case, Ayatana method, he attained arhatship by using the method. Yes. Okay, so that's the way the Buddha teach his students. Yes. The Buddha has special knowledge. We call in Bali Asaya Anusaya Jnana. Asaya Anusaya. Yes. I think you may know Anusaya as a tendency, right? Asaya can be considered as like aptitude. Because aptitude sometimes we consider like an inclination. So Buddha also know people's inclination or aptitudes. Buddha also can know their tendency. That's when Buddha can give exact instruction to exact people, the special power, right? For ordinary people like us, we don't have that kind of power. Even Venerable Sariputta don't have this kind of power, right? Yes. So that's why. So when we read the textbooks, we can know how is their condition, how is their level. Yes. Right? Just for knowledge. For us, we have to try all the methods. We are not sure. Okay. Right? That's the reason why my purpose is I actually is not just only one jhana. Actually, I want to practice from jhana to vipassana yana. So therefore, my second question is to be able to have a very unshakable sada. Which state of jhana that I have to achieve to not go back, but at least this lifespan, there is Magga and Phala. I'm so sorry that I'm asking this so directly. Okay. So, I think in Thailand, even in Vietnam, this is very popular, right? Chula Sotapanna? Yeah, they say that, but I'm not so sure about that because even Chula Sotapanna, I realize that there's still a lot of kilesa that is arising. Okay. So, one more thing here, right? But I want to make sure that the determination of Magga Nibbana is this life. So I want to make sure that which level of jhana that is able to determine that result. Actually, before attaining path and fruition knowledge, we are not sure. Okay? This is very clear. For example, Venerable Devadatta. Yes. He attains very strong psychic power. It doesn't mean he didn't practice meditation. He didn't practice vipassana. He also practiced vipassana. He did practice. He also practiced vipassana. We can understand, right? Yes. Then he also changed his mind, attracted by environment. He wished gain, fame,
special favor, then Maharaj's army spoil everything. Even he can lose everything, right? Then this is one cases. Then there are many bhikkhus. They practice whole life as a meditator. But in the near-death moment, they have wrong perceptions. Some misunderstanding of Dhamma or something like that, then they also get lost everything, right? So until we haven't attained path and fruition knowledge, we are not sure. Oh gosh. Okay? Only that way. For other cases, okay, as we say, Chula Sotapanna. Yes. But people say very easily Chula Sotapanna, but not that easy. That's what I think. Ditthi Visuddhi, right? Many steps to practice. This is one thing. Another one is Kenkawudana Visuddhi. We have to see the past, present, future, all the relationship. Not that easy, right? If we have known all these things, we won't have to talk about the past or future. We believe it. At the time, we can overcome Vichikicha, talk about the past and the future. At the same time, we have already discerned all the Namarupas. We can overcome wrong view, Ditthi Visuddhi, right? That's why they have already overcome wrong view and doubt. Then they are called Chula Sotapanna. Right? This is the basic level. If they don't practice continuously, stop there, they can retrace. Okay? Or maybe it will be too long for a translator. Okay? Excuse me, you say retrace? Retrace, yeah, retrace. Retreat. It will retreat, meaning Regress. that it will Regress, right? Regress. Downgrade. Downgrade, yeah. Downgrade. Regress, yeah. Okay. I'll translate it directly for them, Okay, but I don't okay. even know if I can remember. Okay. โอเคขอโทษชินแปลโดยตรงเลยคือแต่ปัญหาคือชินจำไม่ได้นะคะโอเคชินตอนแรกๆถามว่าเพราะว่าชินเป็นคนโง่มากถึงว่ารู้คือรู้ว่าตัวเองคือรูปธรรมกับนามธรรมแต่รู้ว่ารูปธรรมคือรู้มากกว่านามธรรมแต่เพราะนามธรรมไม่เก่งพอถึงต้องไปพัฒนาให้ขึ้นโดยการเข้าใจอายตนะแต่สุดท้ายเราต้องการทั้งนามรูปซึ่งก็คือต้องละเอียดขึ้นก็คือต้องไปเรียนธาตุ18นะคะคือธาตุ18แล้วท่านก็แล้วชินก็ถามคำตอบที่สองก็คือในยานไหนที่จะแสดงว่าศรัทธาของเรามั่งคงแน่นอนว่าชาตินี้จะได้มรรคผลนิพพานนะคะบรรลุมรรคผลนิพพานคือจะขอว่ารู้ได้ยังไงเพราะว่าบางครั้งบอกว่ารู้มีนามรูปปริเฉทญาณเกิดขึ้นแล้วแต่กิเลสก็ยังเกิดขึ้นอยู่แล้วท่านก็ตอบว่าอยู่ที่เมืองไทยเหมือนว่าเขามีการแสดงจุลโสดาบันแต่ว่าจริงๆมันดูสถานการณ์อย่างเช่นพระเทวทัตตอนที่พระเทวทัตอยู่ตอนบวชอยู่ท่านมีฌานท่านก็เจริญวิปัสสนาด้วยแต่ด้วยสิ่งแวดล้อมของท่านสุดท้ายลาภยศสรรเสริญถูกครอบงำแล้วก็ท่านก็เสียไปเลยนะคะคือทำผิดนะคะแล้วก็บางครั้งบางคนปฏิบัติทั้งชาติเลยแล้วสุดท้ายก่อนเสียชีวิตอยู่ดีๆสงสัยอะไรนิดนึงกับพระธรรมแล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เขาปฏิบัติมานั้นมันก็พลาดหมดเลยก็คือไปหมดเกลี้ยงซึ่งก็คือมันไม่แน่นอนเราไม่รู้อดีตอนาคตปัจจุบันเราไม่รู้ทั้งนั้นว่าเป็นยังไงแต่เคลียร์ที่สุดก็คือต้องให้มีทิฏฐิวิสุทธิที่คือการทำให้แจ้งความเข้าใจถูกใช่ไหมคะพี่ความเข้าใจถูกให้ถูกต้องตรงนี้ให้บริสุทธิ์ถึงจะให้ไม่มีความสงสัยในพระธรรมแต่ก็ท
ถ้าไม่ได้เจริญมากคือไม่ continue คือไม่ได้คือมั่นคงทำต่อไปนะคะมันจะเหมือนคล้ายๆว่ามันจะ downgrade มันก็จะกลับมามันต้องพัฒนาตลอดเลยทุกวันนะคะโอเคค่ะ yes Okay have Done? any question มีคำถามเพิ่มไหมคะ Sidomi I asked about the Julla Sodaban in the commentary they have any evidence about Julla Sodaban or just only in Thailand Okay, we can say like I said, Chula Sotapanna, we can also find, but like sometimes we can say like Dhamma, when you study Purisamhitamaka, you can find something similar to Dhammatiti Jnana or something like that, right? Have you read? You haven't read the one? Okay. Dhammatiti Jnana. Titi means standing, right? Farming, very firm Dhamma. Okay. But anyway, down we can say this is not very sure, right? Chula Sotapanna, okay. Maybe I should introduce you 3 things for all the listeners because that topic come already, right? So, what make our practice retreats or regress? 3 things. The first one, Kilesa Tipa. Kilesa Tipa means very strong defilements. For example, in the case of Venerable Devadatta, he has very strong lobha. He wished to be Buddha, he wished to take place of the Buddha. That kind of mind, then he got lost everything. So, okay, briefly, Kilesa Tipa. When we have very strong defilements, we can get lost everything. This is very quickly we will get lost. Okay? I will do part by part, okay? ก็มีผู้ถามว่าจุลโสดาบันจะเป็นอย่างไรครับ I'm not really understand, sir. Okay. Huh? ช่วย Okay. คือท่านบอกว่าการจะมีการเสื่อมของทิฏฐิวิสุทธิก็คือเพราะว่ากิเลสหนาปึกอันดับแรกมันมี3ข้อโอเค The next one is Asapaya Gochara. Asapaya Gochara means unsuitable result or unsuitable domain. We can also translate like that. But here we have many different things about Asapaya. Okay? ก็คือเป็นไม่สัปายะก็คือสิ่งแวดล้อมที่ไม่สัปายะในการเกื้อกูลการให้คือพัฒนาให้ Here I should introduce 6 stars. 6 stars. There are 6 Pali words in and da. Okay? 6 Pali words in and ta. For example, okay, Basarama da, in and da. Okay, 6 Pali words. มี6พาลีคำพูดที่สุดท้ายมีดา So, okay, Asapaya Gochara means I will have to say 6 again, right? It will be too much. But the first one, Basaramata, talking a lot. คุยมากเกินไปอันดับแรก That means there are many unsuitable conversation. ไม่ควรอะไรที่ไม่ควรคุยก็ It will make our concentration weak, our improvement drop. จะทำให้การปฏิบัติทั้งหมด 2. Kamaramata, กามราคะตะ busy with unnecessary things. อันที่ไม่สมควรไม่มีประโยชน์ Right? You may have many activities. งานการเยอะ So, if you have activities, for example, if you are going to do very big ceremony, you will be busy more. มีการมันมี activity เยอะที่จะทำให้คือเพลิดเพลินนะคะ Next one, Nidharamata, delight in sleeping. ชอบการนอนนะคะความสบายนอน So if you like too much sleeping, you're going to improve.
ถ้าชอบการนอนก็คือมันก็ไม่สามารถ Then ความสบาย 4. Sanganika Ramada. You have many friends, just making friends, a lot of companions, a lot of associates. เพื่อนเยอะ Okay? Now, another one is it. Bhojani Amadanyuta, not moderating in food. ไม่มัวเมาในอาหาร Okay, now the last one. Indri Yesu Akuta Dwarata, not guarding sense doors. ไม่มีสิ่งยินสีสังวรในทวาร So this is our called Asapaya Gochara. นี่ทั้งหมดเรียกว่าอาสปายะโคจระ Okay, this is unsuitable conditions for you. Now the last one, among the three, right? The last one is Ananu Yoga. This is it. I said three, right? The first one is Kilisatipa. อันดับ Very แรก strong คือกิเลส defilements. เหนือหนา Second one, Asapaya Gochara, unsuitable domain or unsuitable resort, unsuitable conditions. The third one, Ananu Yoga, no practicing. ไม่ฝึกฝนไม่ปฏิบัติ So that means I have attained jhana. If we don't practice, everything will be zero. I have attained Chula Sotapanna. If we don't practice, zero. ถ้าไม่ปฏิบัติก็คือทุกอย่างก็ศูนย์นะคะ Okay? ไม่มีประโยชน์ It can be zero, sure. กราบนมัสการเจ้าค่ะคือขณะนี้เรากำลังเจริญโพชฌงค์เพื่อก้าวไปสู่พระนิพพานทีนี้ขณะนี้เนี่ยเรามีทั้งสุตตมยปัญญาที่กำลังฟังกันอยู่และมีจินตามยปัญญาก้าวไปสู่ภาวนามยปัญญาทีนี้ในกรณีที่บางท่านก็เข้าใจว่ามาที่นี่จะต้องได้ฟังอะไรที่เลิศเลอในทางปริยัติมากมายแต่โยมมีความรู้สึกว่าในกรณีที่เป็นการภาวนานี้ก็รวมทั้งสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาและก็ภาวนาเพื่อจะก้าวไปสู่พระนิพพานแล้วเพราะในการภาวนานั้นต้องอาศัยโพชฌงค์ทั้ง7ประการจึงจะก้าวไปสู่พระนิพพานได้จึงอยากจะกราบนมัสการถามว่าขณะที่เราทั้งฟังภาวนานี้เป็นความสำคัญสูงสุดใช่ไหมเจ้าค่ะที่หลังจากศึกษาแล้วก็พิจารณาแล้วการภาวนาจึงจะก้าวไปสู่พระนิพพานได้หากเราฟังแล้วพิจารณาอย่างเดียวไม่ลงมือตามที่พระคุณเจ้าบอกเราไม่มีสิทธิ์ไปสู่พระนิพพานเจ้าค่ะ Okay, yeah. Oh. Sorry. The question is, if someone have knowledge or know pariyatti, but without practice, can that one go to the nirvana or enlightenment or not? Okay, so you may have read many things about Pachika Buddha. You know, Pachika Buddha. They haven't learned from anybody because their paramis is strong. They can attain hardship. They can attain Pachika Buddhahood, right? This is exception. But for ordinary people like us, even Anapanasati, we are not so smart, right? For other higher level, we may need teacher. Okay, in this case, if you have competent teacher around you, without pariyatti, you can do. If you don't have any other teacher around you, you must have pariyatti. Otherwise, it cannot be right. The question is that if someone has knowledge or pariyatti, but have knowledge. Yes, but have knowledge. But he or she don't practice. Can he or she reach nirvana or enlighten? No. This is impossible, right? คำถามนี้ Impossible. คำถามyeah the question is more is another one is she asked about
Bhavanamaya Panya is the highest level. If we have only Chindamaya Panya or Suttamaya Panya, it's not enough. Sure. The Bhavanamaya Panya is the most important. Sure. That is right or wrong. This is right. Sure. ก็คำ กราบนมัสการอีกรอบหนึ่งเจ้าค่ะแล้วถ้าอย่างนั้นในแง่ของการปฏิบัติในขณะนี้ที่เรากำลังเจริญอานาปานสติกันอยู่นั้นหมายถึงว่าเรากำลังก้าวไปสู่การเจริญโพชฌงค์เพื่อถึงพระนิพพานใช่ไหมเจ้าค่ะ Yeah, the question is now we practice anapanasati that we try to improve or learn how to achieve pochong is right or wrong to achieve pochong she said Bojjhanga. Bojjhanga, I see. Bojjhanga, okay. Her question is she wants to know that if she is right now having doing anapanasati, is that the sorry, excuse me, I forgot. Okay. It's so much things in the head. Actually, right now I'm still very shocked about. I can understand, Why translator cannot absorb? Even I cannot absorb now. Right now that we are practicing anapanasati, that means that is it at the same time practicing pochonga for the attainment of nibbana. Yeah, we can also say like that. Yeah? Okay, ใช่พูดอย่างนี้ได้ค่ะ Okay. Sadhu. I have another question for Mr. De. Okay. Yeah. Wanami said, I have some questions related to this Dhamma talk. The first one is, Seda has mentioned about 7 more factors to develop the investigation of the Dhammavicaya. Number 7 is having a mental state inclined towards the development of the factor of investigation of the Dhamma in all the posture, standing, sitting, walking, and lying down. So is it, does this appear only in the advanced meditator mind, as normally for the beginners meditator, for the beginning meditator, only the normal, the intellectual and normal thinking process appear when they practice, not the ability of analyzing, scrutinizing, or penetrating into the true nature of the things like nama and rupa. Okay. Translator. Huh? You cannot observe, right? Again, please in short. Please speak the question again, please. Number 7. What is it? Okay, the main question is number 7 is for beginner or for advanced meditator. Okay, this is the main point. Okay. Your question is what is inclination or not? This means sure, the one, inclination. The last one, right? Dadati mudata. Yes. The one is for the advanced question is meditator. what is inclination? For example. No, that means
in the today Dhamma talk 7 factors to develop Dhammavicaya Sambhojjhanga, right? Yes. The last one, number 7. Yep. Is this for advanced meditator or for beginner? Yes. This is the main question, right? Okay. Huh? Oh, you speak of sort. For a normal person, for a beginner, when he tried to do the Dhammavicaya, but actually only the normal thinking, intellectual and thinking process appear, only working with the concepts. Sure. Yeah, right? But for the advanced meditator, his or her mental state inclined towards the investigation, the development of the investigation of the Dhammavicaya, as they always penetrate, analyze, and scrutinize into the true nature of the Dhamma, like Nama Rupa, something like that. Okay. เขาพูดติอยู่แล้วไม่ใช่หรอ มาโชว์มา ทางคุณพี่เขาบอกว่าคือคุณเริ่มต้นที่ธรรมวิจารณ์ข้อสุดท้ายของวันนี้ธรรมวิจารณ์ตรงนี้ค่ะเบื้องต้นบางคนแค่ใช้ความคิดอะค่ะกับคนที่ปฏิบัติแล้วสามารถเห็นตามความเป็นจริงของลักษณะธรรมนั้นเลยนามรูปมันต่างกันทั้งสองประเภทต่างกันอย่างไร Okay, when we talk about Dhammavicaya, right? I also have said willingness, not only inclination, willingness to develop. This is also important, right? Then, for example, you are practicing anapanasati. The first one is paripucha, questioning. Right? Your mind must incline to question. If unclear in your mind, this is also Dhammavicaya Sambhojjhanga. Okay, that's for beginner. Of course, if we can ask like a 5 aggregates, 12 bases, this is high quality already, right? This is a high level, advanced meditator. So, okay, in brief, it also can be for beginner when you investigate or when you wish to know something about anapanasati, about nimitta, about the light, about the jhana, as a concentration, all these things. Okay? คำตอบของเซดอก็คือว่าที่คุณดึกถามเนี่ยมันเป็นระดับของผู้ที่ปฏิบัติได้ในระดับสูงแล้วนะคะที่จะรู้ความเป็นจริงได้จากการปฏิบัติที่จะเห็นนามรูปตามความเป็นจริงแต่ว่าเซโดก็บอกว่าใช่แต่ว่าเราก็สามารถปฏิบัติได้สำหรับผู้ปฏิบัติเบื้องต้นเพราะตัวเองก็มีความสงสัยเหมือนกันนะคะว่าผู้ที่กำลังเริ่มปฏิบัติเนี่ยจะทำยังไงกับการวิเคราะห์วิจัยในเรื่องนี้มันอาจจะยากเกินไปสำหรับเรานะคะสิ่งที่เราทำได้ก็คือให้เราวิเคราะห์วิจัยในเรื่องของอานาปานสติในเรื่องของลมสั้นลมยาวนะคะในเรื่องของแสงในเรื่องของซึ่งเป็นสิ่งที่เราวิเคราะห์วิจัยได้ในข้อ7นี้ค่ะมันสามารถนำมาใช้สำหรับผู้เบื้องต้นหรือผู้ที่กำลังเริ่มปฏิบัติได้เช่นกันค่ะ Okay. One more. Okay. มีคำถามเพิ่มอีกไหมคะ Seda, the second question is, as described in Seda Dhamma talk, so the Dhammavicaya can be considered as a wisdom. So, is it the same as like samadhi in the eightfold noble path? It is the same as jnana in the pancha indriya. It is the same as jnana in the pancha faculty, the 5 faculty, and it is the same as vimamsa in the Iddhipada.
This is my question. Okay, you know, we have different objects. Okay, different objects. One is functioning as a Dhammavicaya Sambhojjhanga, is also Panya, but different objects. Right? Those are different functioning. Similarly, one is working as Panyendriya. Okay, one more thing here. When you are going to analyze the Pali words, for example, Indriya. Right? What's the meaning of Indriya? If you know the meaning of Indriya, then you can understand what's the function. Mostly we just translate as a faculty. Right? But when we talk about Indriya, okay, grammatical approach, Indriya means the rulership, the kingship, sovereignty. That means it's based on power. It can rule all other spiritual quality. Indriya, right? Similarly, we also like a women city pada, 80 pada. 80 power, pada means foundation or the base, or foundations of power. At the time, it can be the foundations of spiritual power, like psychic power, right? It will function. So different name, different function. It depends on the case they are doing. This is the Panya, right? This is the Panya, but different functioning. We can understand like this, right? ครับก็สำหรับคำถามนี้นะครับก็คือว่าธรรมวิจยะปัญญาญาณะมีความหมายเหมือนกันหรือเปล่าครับท่านก็คำตอบก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นชื่อของปัญญาหรือว่าความรู้ความเข้าใจทั้งหมดแต่ว่าอาจจะมีตอนทำกิจหรือทำหน้าที่อาจจะทำต่างกันก็คือว่าอยู่ในแต่ละเรื่องมีอ็อบเจกต์หรือว่ามีอารมณ์ของเรื่องที่ปัญญาก็ไปจับเนี่ยต่างกันครับซึ่งท่านก็ว่าจะค่อยๆศึกษาต่อไปครับ One question she asked that one who finish the course in PAO and after that should he or she still need to meditate every day? Of course. Practicing, I mean that practicing samatha every day, and if not practicing samatha, that meditation, that jhana is disappear or not? And in the near that moment, if there's only panya and not attain the jhana at that time, where did they reborn? Okay. Powder didn't guarantee, right? That means although you have learned all the method in Powder, if you are not practicing continuously, you will get lost everything. Right? We also have to do the same. Even I myself, actually Anton, this center invited me since 2017. At the time I was meditating in Memio. I just go and meditate. I don't do anything. No teaching, no Pali class, no English class, no Dhamma talk, no interview, just go and meditate. So, teacher also need to meditate, right? Otherwise, I will get lost. ค่ะคำถามของพันเตถามว่าถ้าเราปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วก็ถึงวันหนึ่งเราหยุดปฏิบัติเนี่ยความรู้ในการปฏิบัตินั้นจะหายไปไหมถ้าเราไปเกิดชาติหน้าเนี่ยมันจะยังอยู่กับเราไหมนะคะซึ่งพระอาจารย์บอกว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติต่อเนี่ยทุกอย่างก็หายได้หมดนะคะอย่าหวังชาติหน้าแค่ชาตินี้ยังหายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็อย่าย่อหย่อนนะคะให้ตั้งใจปฏิบัติต่อไปก็เราก็จะประสบความสำเร็จค่ะ Pante, last year I heard one somebody I met in Thailand. She's a nun, and she told me that even a Sotapanna, when once she died, and if she died next life, if she doesn't practice, she will not be Sotapanna. I'm so shocked, This is something strange, right? Yeah, it cannot be. Cannot be, right? Cannot be. Okay. I'm so shocked. That's why I because she didn't learn it. We're in Parayati, so
Okay, do you know Ratana Sutta? Ratana Sutta. Yes, Ratana Sutta. Ratana Sutta, Oh, right? yes. Do you know The Ratana Buddha Sutta? said, yes, the Buddha said this about Sotapanna, they have 7 life left. Okay. Yes. You know already, right? Yes. Okay, I don't need to say. Okay. Okay, thank you so much, because when she said that, I'm so shocked. Actually, in Buddhist country, even our daily chant is strong enough. Daily chant is strong enough. That's why, when I go to USA, Yes. I just talk about Metta Sutta. Okay. Very simple Metta Sutta, very powerful. Many, very deep meaning, very profound meaning of Metta Sutta, right? Recently, previous January, I have been to Singapore. I just give Dhamma talk about Ratana Sutta. Daily chant. Now, Pasanga Sutta, daily chant. So it's very simple. In our daily life, in our daily chant, we have all the information. Right? It's easy, right? ชินแปลเป็นภาษาไทยให้นะคะคือพอดีปีที่แล้วชินเจอแม่ชีคนหนึ่งอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วเขาก็บอกว่าคนที่บรรลุธรรมเป็นโสดาบันแล้วชาติหน้าถ้าเกิดใหม่ถ้าเขาไม่ปฏิบัติก็คือกลายเป็นปุถุชนธรรมดาชินก็ฟังแล้วช็อกเพราะว่าเราแค่เรียนปริยัติเราก็ฟังอย่างนี้ก็คิดว่ารู้สึกว่ามันผิดใช่ไหมคะแล้วชินก็มาถามทางพระอาจารย์ท่านเซยโดบอกว่ารู้รัตนสูตรไหมครับคือรัตนสูตรพระเจ้าบอกว่าโสดาบันเหลือ7 ชาติก็คืออย่างนั้นก็คือไม่ใช่เลยคำตอบโอเคนะคะ โอเค โอเคค่ะ Have any question มีคำถามเพิ่มไหมคะ Yeah I think no more question It's time มีไหมไม่มีแล้ว Okay. โอเคสาธุสาธุสาธุ Okay. Sharing. We're sharing, right? Ita vata ja'amehi Sambadam punya sambadam บุญสวดังปุญญสัมปดา Sabbe devanumodandu สัพเพเทวานุโมดันตุ Sabbe bhutanumodandu สัพเพภูตานุโมดันตุ Sabbe sattanumodandu สัพเพสัตตานุโมดันตุ Sabba sampatti siddhiya สัพพะสัมปัตติสิทธิยา Idam me nyatinam hotu อิดัมเมญาตินังโหตุ Sukhita hontu nyatayo สุขิตาโหตุญาตโย Idam me nyatinam hotu อิดัมเมญาตินังโหตุ Sukhita hontu nyatayo สุขิตาโหตุญาตโย Idam me nyatinam hotu อิดัมเมญาตินังโหตุ Sukhita hontu nyatayo สุขิตาโหตุญาตโย Idam me punyam อิดัมเมปุญญา Asavakayam สวะกยา Waham hotu วะหังโหตุ Idam me punyam อิดัมเมปุญญา Nibbanasa นิบานัสสะ Pacayo ปัจเจโย Hotu Mama punya bagam มะปุญญาภากัง Sabba sattanam สัพพสัตตานัง Bhajemi อาเชมิ Te sabbe เตสัพเพ Me samam เมสัมมา Punya bagam ปุญญาภากัง Lavantu ลาภาตุ Sadhu Sadhu Sadhu